Ang ikapat na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang lituryan niya tungon yan na Domingo nagpapahayag kan katutuuhan na ang Diyos sarong marhay na pastor. Siya minadara sa tuyang berding sabsaban sa pag-ako kan grasya nin kaligtasan nin huli tabot niya nakitagabos makalaog sa saiyang kahadayaan. Magkasararo kita sa selebrasyon nin Eucharistia. Magkaburunyog kita sa pagsari kay Jesus bilang satong paratubos. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan selebrasyon kan Santa Misa na panginginutan ni Reverendo Padre Marlon Tibilin. Sa
Sa ngaran ka nama, asingan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kaguranan ta. Ang pagkamot kan Diyos asin pakisumaro kan Espiritu Santo. Mapasendo ka, boss. Asin sa imong espiritu. Sa mga panahon na kita day nagdangog sa marahin na pastor, kita maghagad nin kapatawaran, asin dinangog ta ang ibang mga pastor na nagdadara sa to sa katibaadan. Hagado niya to an sa iyang pagkaherak. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makamahan, asin sendo mga tugang, na nagkasala ako in makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danya na Birhen, sa gabos na angeles, asin santos, asin sendo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mahera ka malugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Sa Diyos na kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahay ang buo. Inuumaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, anen langit nun, Diyos sa mga kakamhan. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkang. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan na sindahin kasagkoran,
magiya ka sa mo pasiring sa pakitsumaro, kan mga langit no nakaugmahan, tanganian ka pakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sain nagikan ang kusog nin pastor. Huli kay Hesus Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, asin maghinanyo kan liturhiya, kan tataramon. Si Pedro, nangapudan sa katauhan, na magbagong buhay sa paagi kan sakramento nin bunyag. Hinanyugon po niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtindog si Pedro, kaibakan 11, asin sa halangkaw na tingog, nagdiskurso sa sainda. Kaya mayong pagduwa-duwa, makaaram ang bilog na harong nin Israel, na ginibo siya kan Diyos kagurangnan asin Mesiyas, ining Jesus na sa indong ipinako sa krus. Pagkadangog kaini, natalaban sinda sa puso. Kaya nagsabi kay Pedro, asin sa ibang apostoles, ano ang dapat ming gibuhon, mga tugang? Nagsabi si Pedro sa inda, magbakle kamo, asin magpabunyag, ang lambang saro sa indo, sa ngaran ni Hesukristo, para sa kapatawadan kan sa indong mga kasaalan. Asin aakoon nindo, ang balaog kan Espiritu Santo. Ta para sa indo ang panuga, para sa indong mga aki, asin para sa gabos na harayo, natataramon gabos na aapodon kan kagurangnan na satong Diyos. Sa iba pang urog kadakol na tataramon, nagsaksi siyang sayod. Dagos sinaradol sinda. Magpaligtas kamo halis sa tiwaring kapag-arakian na ini. Binunyagan ang mga nag-ako kan sa iyang mga tataramon. Asin idinagdag kan aldaw na ito, mga 3,000 kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dai ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaloko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinara. An sa kong kalag, pinapaginhawa. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. Inaantabayanan niya ako sa mga gira nin kasuripotan, alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kan anino nin kagadanan, di ako matatakot sa maraot, huli ta ika kaiba ko. An sa imong badas asin sugkod yaon, rinaranga niya ako. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. Inandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot ang sakong payo, ang sakong kopa nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. Karahayan sana asin pagkaherak ang maglalamag sako, gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, daing magkukulang sako. Sa mga pagtios, kita minadulok sa kagurangnan. Ako unyato sa buhay, bilang paghiras niyato sa pagsakit ni Jesus. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga mamumutan,
Kun kamo nagtatagal sa iraromanin pagtios, mantang ginigibuan marahay, iyan grasya sa mata kan Diyos. Tadiyan kamo inapod, huli ita si Kristo, nagtios man para sa indo. Winalatan kamo nin halimbawa, tanganing magsunod sa saiyang mga gira. Dai siya nagibunin kasalan, asin mayong daya, nanakua sa saiyang nguso. Iniinsulto, dai siya nang insulto man. Nagtios, dai naghuhuma. Nagpaubaya, ugaring sa suripot na naghuhukom. Dinara niya ang satong mga kasalan sa saiyang hawak sa kahoy. Tanganing nakasuway sa mga kasalan, mabuhay kita para sa kasuriputan. Huli kan mga lugad niya, kamo na umayan. Tanagkasiring kamo sa mga karnerong lagalag. Alagad, nakabalik ka, kamo ngunyan, sa pastor asin para riparo, kan sa indong mga kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kaguragnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kad Ebanghelyo susugi San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa Indo, andai minalaog sa looban kan mga karnero sa paagi kan pinto, kudi minasakat sa ibang parte, ang taong iyan para hakbon asin tulisan. Alagad ang minalaog sa pinto, pastor kan mga karnero. Sa iya ang portero minabukas, asin ang mga karnero nagdanangog kan sa iyang tingog. Ang sa diring karnero, inaapod niya susog sa ngaran, asin inaan tabayan paluwas. Pag mapaluwas na, ang gabos niyang sa diri, minalakaw siya sa inutan ninda, asin ang mga karnero sa iya nagsusunod, huli tamidbid ninda ang sa iyang tingog. Sa dayuhan, dai sinda masunod, kundi madulag, huli ta dai ninda midbid ang tingog kan mga dayuhan. Ang parabolang ini sinabi sa inda ni Jesus, alagad dais ninda magimatan kung ano itong ipinahayag niya sa inda. Kaya nagsabi giraray si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo, ako ang pinto kan mga karnero. Ako ang nagdigdi, enot sako mga parahabon asin mga tulisan, alagad dais sinda dinangog kan mga karnero. Ako ang pinto, huli sako ang maglaog makakaligtas. Minalaog sa kaminaluwas asin makakakua nin sabsabon.
An parahabon day minaabot, kundi tanganing makahabon, makagadan asin makaraot. Ako nagdigdi tanganing magkagiwasin danin buhay, sagkod na magsupay. Marahay na bareta kan kagurangnan. Paggumaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Pinagprepresentar po ni Jesus na siya marahay na pastor. Kung siya marahay na pastor, but sabihin, agko maraot na pastor. Amo di pigsabi niya, kadto na agko ngaya mga maraot na pastor. Ano po adi ana basis ka di pagsabi ni Jesus? Kung basahon po nindo libro ni Propeta Ezekiel, chapter 34 verses 1 to 7, o kaya 2 to 7. Pagpauli po ninyo, kung po ninyo kaninyong Biblia, anapon po ninyo, Ezekiel chapter 34 verses 1 to 7. Saan po sinabi ka, mahal na Diyos, na kamo ngaya, ay sabihan mo ngaya, Ezekiel, sabihin mo ngaya ang mga pastor ka na Israel. Sisay ini, ano po adi sa mga padi, mga Levitico, kadtong panahon, nasabi ni kagurangnan, ini yung mga pastor na ini, pinabayaan akan akong mga karnero. At so mga nagkawarak, diripig anak. So mga napilayan ngaya, diripig bulong. Tapos pinakaon sa mga lobo, pinabayaan. Ta tuyo sa naninda, maghabon. Kaya, umabot a panahon, sabi ni kagurangan, ako, ang magiging pastor ninda. Tasinda, ako, dadarahon ko sinda sa marahin na sabsaban. Aatamanon ko sinda. O matuod man nanggad po, anong ginibo ka, mahal na Diyos, ipinadara ka niyang igin, si Jesus, tangan isalbar kita, o amuni po ang kanatong pagtubod. Isinalabar kita, pinagdusay ni Jesus sa kanyang sadiri, tanganing kita ngamin, darahon niya sa kaligtasan, na mo di po marahay na sabsaban, berdeng sabsaban, na mo po o yan, pakikisumaro sa iya sa kamurawayan. O amo po adi na ginibunin kagurangnan. Kaya po kita, kaipuhan ta po, sa ngananguan pong panahon, maatid-atid ta po. Sisay talaga marahay na pastor. Sisay man po bukong marahay na pastor. Ading sa kamatura, di pong mga maray na pastor, korapto ay isip asin buot. Napig-iisip sa na po, pang sadiri. Diri po pig-iisip kita. O, sisay ini. Sisay po. Pag-una ko ang nag-react. Sisay po ini, amo po adi po sa mga, kaya diri na po ninyo pagbotohan, pagbuot ka eleksyon, ada yung mga korupto. Amo di po mga bukong maray na pastor. Kaya sa mga maray, sa mga bukong korupto, amo po ninyo botohan. Tamo po adi, nagpapatios ka na to talagang maray. O sapon po, nag-ulyo ako sa to, Santiago Old. Iniyanan ko, usad na baloy-baloy na binangasa na, so usad sala, so usad kwarto, sa so ngamin ng mga igin. Nag-iilang. Tapos, oda kakaunon. O, di paano man yan marahay. Oda kakaunon. Tapos, di nga ni member kadtong 4 piece. Paunon. Amo di example, ka-contrast ka na grabing pagtios. Tapos, sa iba, grabing yaman. Kaya diri po ninyo pagbutuhan. Bilang mga karnero, kaipon kitang agko pag-atid-atid, reflect, pagdesisyon, ining ko ang buko ding maray na pastor, di ko di bubutuhan. Amo po. At the same time, challenge man po kanamong mga padi, kami mga pastor sa di parokya, nakaipuhan, kami man po magin mga marahay na ehemplo, magin marahay na pastor, tanganin kamumungan po madara sa marahay na matamasa po ninyo, ana grasya ka, mahal na Diyos, sa pahay ka na pagtao ka mga sakramento as in bendisyon. Amo man po yan ka na mo challenge. Tapos po, ikarwa,
Kung kita, mga karnero na migrong sa mga mabayta ang pastor, sinasabi ka na to ni Kristo na siya pinto. Siya pinto. But sabihon, da ibang paagyan, da kita ibang iiyanan, kundi siya sana, kung gusto tapong makaligtas. Siya sana, o da iba. O kaya po, amopon po, di agyat ka na to po ngamin, na pauno raw kitang pirming makarani kay Jesus. O da iba po, pirmi kita pong magsisimba, pirmi kita pong nagpapangadji, pirmi po kitang nag-aadal, pigbibisto ta boses ka rin na pastor. Nagbabasa kita kin Biblia. Adi ko na pong mga karnero, kaya nga ni sabi po sa di ka-ebanghelyo, ang ngayang mga karnero ko, nagrorungog ka na ko, tabistado ninda ko, tapos bisto ko man sinda. Adi kaya pala ko pong mga karnero, kadtong pong punong panahon, iba-iba a pastor na nagtitiripon sa green na sabsaban sa mga duot. Ibang lugar sa pinagsasabsaban, agko mga barkadi, mga kababatuan. Kaya may tiripon sinda. Kaya ang mga karnero nagahalo-halo. Pero pag kukuon na ka mga pastor, ana mga karnero, nagkakanya-kanya na mga karnero isi a siwit kana kandang pastor. Psst! Nagisunod na ang mga karnero. Sadto kandang pastor. So, ibang pastor, din nanda susunod doon, tadi nanda to bisto. Familiar. Ang gusto sabihin, agko po intimacy. Agko maray na relasyon sa pastor, saka sa karnero. Kaya po, amuin po, agyat ka na to, kaya po, i-develop ta po, ana, intimacy with Christ. Bistohon ta talaga, si Isay Jesus. Adalan, si Isay pauno tama, marungog talaga, boses ka, karnero. Kaya nga ni po, amuin po, pirmi kong ini-example sa adi, kaya bawal ka tapong mag-cellphone sa adis, log ka simbahan. Isipon nyo kung tao, no, bako ninulit na di ako kamo sa simbahan, kundi, mas mahalaga, sasabihon ka, Diyos ka na to, kaysa kaksiton ka text mo. Amon rason po, o porbaran ta, pag nag-ring, agusan ka ninyo migluwas. Lima mag-ring ang cellphone ninyo, habang sa loob kan mesa, ago baga luluwas, tamig kukukakol. Amon na mas halaga, kaysa ka mahal na Diyos. Amo po yan. Amo po example. Kay puntang runggon, na boses ka, karner, ka na pastor. Tapos, usad pa po, sinasabi niya na siya aagyan, siya path, siya adalan. Tapos adalan na ini, iyan kanya, ehemplo ko po kadi arogadi. Analogy. Ako po para drive, nagdadrive ako. Pero maluya po ako sa direksyon. Pag nakaiyan na po ako sa lugar, nauda ako, ang igibon ko po, mig-unga. O kaya, mig-ko kong cellphone para magkago GPS. Diri ako pwedeng magbalik ng gad sa pinaggali ng utangan ni i-figure out ko ng gad kung sari ako pa iyan. Kaya but sabihon po, pag nagpoon kitang magdesisyon na magsunod kay Kristo, tapos napasala kita, kaipuhan magdiri-diritso sana. Pero, amo di po, gigibon. Pero, kaipuhan na kitang mag-unga. Kaipuhan na po kitang magbase sa tinututuro kasimban. Kaipuhan na po kitang mag-hurop-hurop. Sari ako napasala. Tangani di ko na balikan, so dati kong inagyan. Padagos-dagos na po pagsunod sa mahal na Diyos kay Kristo. Ta siya nga ni po apath. Pero pag napasala, mig-unga. Si Seta ungaon, simbahan. Sa paagi, Espiritu Santo, sa paagi kasimbahan. Kaya nga ni po, simbahan nagtututuro ka na to. Amo di apath. Amo di si inaagyan ni Jesus. Tabo ko pong pasil up, magsabi sa nakita po, sundon si Kristo. Pasil raw na magpapako sa krus, pasil raw na magsakripisyo. Buko pong pasil. Kundi, pigdidispose ta sa dirita, na maako tadi, tamo di path, amo di agyan, si Jesus. Amo di standard, kakanatong espiritualidad, si Jesus. O kaya po, amo yan po, kaya, pwede mo pong kamong mag-analisar, o kamutangan kung uwan, napasala ako, kung napasala, magsulsol, o
desisyon na magbago. Amo siya nasabi ni San Pedro sa di unang binasa. Kung kay puhan gusto tang marog, boses ka marin na pastor, sabi ka na to, a response, magpabunyag. Pero binunyagan na kita ngamin. Tapos sunod kan, magbakli, magbagong buhay. Amo yan pag sinasabi ko po, pag napasala, pag atid-atid, diri kita pwedeng magbalik. Diri-diretso sana. Pero mag-unga na. Magbase na sa tinututuro ka simbahan. Maghurop-hurop. Kaya mo di po, mga ngod ana, selebrasyon takadi po, selebrasyon kamaray na pastor. Samares ko siya na po. Una, magsiyasat, sisay amaray na pastor, sisay abuko. Abuko, diri pagbotohan. Amo po, diri pagbotohan. Diri kita kandadarahon sa maray na lugar. Tapos, ag maray na pastor na standard, si Jesus. Paano ta siya masusunod? Magkagko-intimate na relationship, bistuhon siya, ronggon siya, iwasan ang pagpara-cellphone sa loob kasimbahan, amahan na Diyos nagrorungogan ay pigrorungog ta amahan na Diyos. Tapos, pag napasala sa mga desisyon sa buhay, magbakli, hingawaho na masunod na, mag-unga sa simbahan, mag-unga sa Espiritu Santo sa paagi kasimbahan. Asin, padagos-dagos na nakitang magingawang masunod maray na pastor. Lugod aka na tong disposisyon, mga ngod, disposisyon ta na maging kitang mga marahay na karnero. Asin man, maging kitang, kung ako kitang mga responsibilidad, maarog ta si Jesus na marahay na pastor. Magtindog na po. Nagtutubod ako sa Diyos ng mga makakamahan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namudag Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan katulungal daw, nabuhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang mga kamahan. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakanabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan, may masarig na paglam kita mamibi sa Ama, asin magdulot sa iya, kan mga pangangaipo, kan simbahan, asin kan kinaaban, an sibag sa labang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magin mga marahay na pastor na nagdadara sa saindang mga kawan, sa mga marahay na sabsaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga misyonero, maghikayat sa banal na espiritu sa saindang pagharubay, kan marahay na bareta nin katuninungan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa dalan nin katanusan, makadangog kan tingog ni Kristo, ang marahay na pastor na nag-aapod sa inda, papuli sa tunay na eerukan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdakol ang bilang nin mga mawot magpadi, asin magrelihiyoso sa mga jóvenes kan sa tong komunidad o parokya, huli kan sa indang paghimati, sa tingog kan marahay na pastor na nag-aapod sa inda na maglingkod sa pamilya kan Diyos bilang mga padi asin relihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, magkamit kan nakakapaumay na pagpadangat kan marahay na pastor,
huli kan mamumuto na pangataman kan sa indang mga familia, asin mga katuod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Ama, hinanyogaan sa mong mga pamibi, bendisyonin kami, susog sa imong kabotan. Magsunod lugod kami, sa inmo man kami darahon, huli ka Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Ang liturya kan Eucharistia, isusunod na ang pagdulot kan mga atang. Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, asin sa dong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, nawarasan mo kaming danay na maggaya-gaya, huli ka ining mga misteryo paskwal, tanganin padagos na paghimo, kan sa mong pagbagong buhay, maging para sa mo dahilan, kandeng tapos na kaugmahan. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na iahrubay, urong ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa muang Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no ni virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, deng tapos na nagsasabi. Diyos nin
magluhod po. Kagurang na ni kanakanan banal, burabunin kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya suruaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkawa siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkanya minin kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos asin maginom kay ni, tainin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay ni buhay asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin dahi kay mehera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asyanan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asyanan gabos na klero. Siriman giramdama sa imong pagaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asyanan gabos na mga gadan. Dangan ako asyenda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaibahan ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keheras, kan buhay na rin kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon,
sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, minsiring sa langit. Ansa mo kakanong sa arualdaw, itaong mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdarang sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninungan. Tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Cordero kan Diyos na nagkapalan kan mga kasalan kan ginawa. Kaeraki kami. Cordero ang Diyos na nagkapara kan mga kasala kan pinabang. Kaheraki kami. Cordero kan Diyos
tawi kami ni Tatulino na. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, nga magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mamibi kita. Marahay na pastor,
pagkanigon mong antabayan an sa imong banwaan, asin ang mga karnero, na tinubos kan mahal na dugo nin sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaban na daing kasagkoran, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Migula muna po sa nagkapi ng anunsyo. Ako po kita ngawan second collection para na ipinapanungod para sa pangangaipo sa pagandam kan pagagselebrar niyato kan ika 450 taon na anibersaryo kan sa tong parokya. Ikadawa, enrollment sa Holy Cross Parochial School. Bukas na po ang pag-enroll sa Holy Cross sa parochial school. Igawa po nin mga teachers na ma-assist sa endo sa pagpa-enroll. An Holy Cross Parochial School, we go beyond academics, developing faith, integrity, and excellence in every learner. Faith-centered education, holistic formation of learners. Quality and values-based education, safe and nurturing environment, strong community, accessible and community-oriented, formation of future-ready learners, produced achievers in the past school years. Quality education is strengthened by experience, guided leadership, and a commitment to continuous improvement. Nag-o-officer po kita in discounts sa enrollment. First 50 returning students, 10% discount. First 50 new students, 10% discount. Siblings, discount for families with 3, 4, or 5 children enrolled. Group discount for a group of 5 enrollees. Academic scholarships, first honor, 100% scholarship. Second honor, 50%. Top 3 to 5 in class, 20%. Special program, limited slots for underprivileged students willing to serve as altar boys or choir. Enroll now and be part of a faith-filled and excellence-driven learning community. Ikatulo po, pagkumpil, bot nyamong liwanagon na ang pagkumpil sa petsa 5 kan Mayo gigibuon sa oras na alas 2 nin hapon, bako na pong alas 10 nin aga. Ang seminar dagos-dagos po na ginigibo kada Sabado, apwera kan baptismal certificate kay puhan po na magsumitir kan certificate of attendance and completion of 3 session seminars. Si Day po makakakompleto i-schedule na sana sa masunod na taon. But sabihon, anday po mag-atender o day makakomple kan mga formation na ini, day po ibabali. Mapa-schedule po ng kamo sa next year. Igawa po din practice kay baan mga ninong asininang sa Sabado, petsa 2 nin hapon. Pagirumdom po, ang ninong o ninang napipilion, dapat po bunyag sa Katoliko asin nag-ako na kan sakramento nin pagkumpil. Ikapat, Novena Masses. Pinunan na po ang novena sa Kumawa ni San Jose, kan Badal na Cruz asin inang Katipanan. Ang misa, pagkahapon, pinupunan na alas 5 nin hapon. Pakihatod na lang po sa opisina, kan sendong mga intensyon, pasasalamat sa misa. Ikalima, launching of 2-year preparation for 450th Foundation Anniversary of the Parish. Sa sunod na Domingo, petsa 3 kan Mayo, iyon kapiestahan kan Banal na Cruz, o piesta kan sa tong parokya. Sa misa sa alas 8, na pamamayuhan kan sa tong Arsobispo, Rex Andrew Calarcon, gigiwon po ang launching kan 2 taon na preparasyon para sa ika-450 taon kan parokya. Lilalauban po ang kabos na mag-atindir sa nasabing dakulang okasyon. Okay. Yan po ang mga anunsyo. Sunod po si nagseselebrar kan sa endang kumpleanyo. Pwede pong mag-ins po sa diunan para sa special blessing. O udaman? Uda. Birthday? Agka usad. Matindog na po ang kabos.
Diyos sa mga kaglalang nin gabos na pan, idinudulot niya mo sa mong pasasalamat sa iyong pag-umaw para sa imong regalo ng buhay. Kinadyon sa muyang pamibi para kay Bianca Rain na sa imong surgo ng unya nagsaselebrar kan sa iyang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo ng buhay asin pamilya. Sa kaban mo siya, kan sa imong presensya asin grasya, tangni padagos siyang mabuhay sa pagkubod asin sa kabanalan. Bendisyonin siya asin pakabandala, siriman sa iyang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin naman katibaadan, tangni danay sindang makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, ulit pangnan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Katurog pigakantan taon, hindi man ba siya nag-aaram? O, ipangadya siya na po na siya 1 year old na po siya. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa pag-umaw, asin paglingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po, Diyos Marina, aldo ka ninyong amin.